Europäescher Unioun ginn all Joer 500 Milliounen Euro u Steiergelder laanscht d'Nues. Wosst Dir dat? Mir schwätzen hei vun europäesche Suen, also och vun eise, vun Äre Suen. Déi Sue ginn nëmme ganz seelen agedriwwen, well déi europäesch Institutiounen net richteg zoustänneg fir d'Adreiwe sinn a well déi national Justizkräfte sech net richteg fir déi Problematik interesséieren. Den Avantage hunn international organiséiert Banden. Déi Kriminell wëssen nämlech ganz genau, datt Enquêten, wou et muss e puermol iwwer d'Grenz goen, ganz schwéier sinn. De Steierzueler berappt. Déi Kriminell stiechen d'Suen an d'Täsch. En onméiglechen, en onakzeptabelen Zoustand. E federale Budget brauch nun emol och e federale Schutz vun de Suen an aus deem Grond hunn ech schonn 2013 eng Propos op den Dësch geluecht, fir eng europäesch Staatsanwaltschaft ze schafen, en europäesche Parquet, fir Steiersuen, déi der EU zoustinn, och ze schützen. Elo denkt Der Iech sécher, dass do bestëmmt all Memberland mat Freed an Engagement matgeschafft huet, et geet jo schliisslech och ëm hir Steiersuen. Mä neen, bis haut bleift déi Iddi wishful thinking, obwuel se sech schonn am Traité vu Lissabon erëmfënnt an d'Kommissioun do opgefuerdert gëtt, esou en europäesche Parquet ze schafen. Haut ass den europäesche Parquet en typescht Beispill, firwat mer net an engem Europa zu 27 kënne weiderfueren, wa mer wëlle seriö strukturell Reforme maachen. Firwat? Et ginn einfach ze vill Fäll, wou et ze vill Länner schwéierfält, gemeinsam Interessi virun hir eegen national Iwwerleeungen ze stellen. Dat gëllt besonnesch fir d'Justiz, wou Memberlänner houfreg sinn op hir Prärogativen, op hir Souveränetéit. Bestriewunge fir do eng gemeinsam europäesch Linn ze fannen, hale sech a Grenzen, och wann national wéineg geschitt, fir gemeinsam Problemer ze léisen. Wéi soll dat dann elo virugoen? Ech hunn Iech viru kuerzem op dëser Plaz dovu geschwat, dass mer mussen e Kär vu Länner an Europa kréien, déi zesumme méi séier a mat méi groussen Ambitioune wëlle weiderkommen, déi richteg Fortschëtter am europäesche Projet wëlle maachen. An dat schéngt och munchmol ze reusséieren. De leschte Mount sinn déi zoustänneg Ministeren an hirem Conseil zur Konklusioun komm, datt et no 4 Joer Diskussiounen iwwert meng Propositioun fir en europäesche Staatsanwalt ze kreéieren, keng Aussicht op eng Unanimitéit géif ginn. Dorophin hu 17 Länner, dorënner och Lëtzebuerg, decidéiert un enger erweiderter Zesummenaarbecht ze schaffen. Dat heescht, datt dee Grupp vu 17 Memberlänner elo versicht eng gemeinsam Staatsanwaltschaft ze schafen, fir de gemeinsame Budget ze schützen. Si kéinten esouguer nach méi wäit goen, nach méi ambitiös sinn an och grenziwwerschreidend Kriminalitéit mat aschléissen, déi näischt direkt mam Budget ze dinn huet. Den definitiven Text kritt d'Europaparlament dann fir e Vott virgeluecht. Hei gesi mer, wéi e Käreuropa kéint ausgesinn. Den europäesche Parquet kéint souzesoen e Guide ginn, eng Beschreiwung, wéi e gemeinsame Projeten zu e puer kann ëmgesat ginn. Et gi vill aner Beräicher, wou e Kär vu Memberstaate wéllt weidermaachen. Hir Projete sollten ëmmer opbleiwe fir aner Länner, déi elo nach net prett sinn, mee déi da spéider wëllen nokommen, sou wéi mer dat och bei der Eurozon a bei Schengen gemaach hunn. Et ass immens wichteg, datt dës Kärkoalitioun net dauernd ännert, mee datt si eng stabil Koalitioun vu Memberstaate gëtt. Mir sollen elo vun dëse Reformmouvementer an Ambitioune profitéieren, fir Europa weider ze entwéckelen. Lëtzebuerg muss a wäert, wéi sou dacks, zu de Virreider gehéieren, an dat ass och gutt a richteg.